ale buhun nang ajok ale ke. Oh. Laso nangchepaklang angpon non ke. Oh, lalo. Meeting nangdun ale. Meeting buhun nang ajok ale. Meeting ke, ada meeting nangdun lo. Ada meeting nangdunlo, dak arong ke keduk arat ke dilo, dak meeting. Pulote, oto tara. Oh. Avelo. Ateng tum chedam lo nai. 19 Diphu MLA Bidya Sing Engleng Manja Borsing Teron arong arat aphan kachechak alamchak chepaplengpledet. Number 19 Dhansiri MAC constituency Manja Hindi LP School polling station angkang number 2 Rongkimi Borsing Teron arong tovar kememedet ajok rat atum jasemet bihek aklimsomar atum aphan arnivang school kethondun lapen kachingthumdun apor ahut ajak dingklui penta akesung katera kachetong nangkok ajok ning chepaningding un-e lapen ning chekhang un-e si rat aning kipung pen sai jokje tovarpi along amat hidi ajo sok ke-e ason pen kachingbarsi tovar kememe angthek nangchepaklangdun. Atheke kedamtang 2023 asengkan ahut MLA Bidya Sing Engleng aphan Manja Hindi LP School polling station angkang number 2 Rongkimi Borsing Teron arong arat atum MLA Bidya Sing Engleng aphan ahem chetongdamsi tovar lapen kemesen kejun alang haihui avarsai aputhak choningri damlo. Lapen rat atum kachoningri dam ateng pen MLA Bidya Sing Engleng amena amatsi adim angklong chini nangji pura Rongkimi Borsing Teron arong nanghumrisi tovar kaselamji alamchak ta chechak tekanglo. Bonta pini arni anta Manja Hindi LP School polling station angkang number 2 Rongkimi Borsing Teron arong arat aphan kipi alamchak kachepapleng pipedet ajok labangso arat atum tovar kave akesung pen jok un-edetlo. Lasi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje lapen amang kaheman Parivartan aru Unnayana mate Change and Development lapen Karbi Anglong becoming super state pu kaningje ateng pen kepaplengji aphan lapen Prime Minister Narendra Modi kaningje Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas pu slogan kepapleng pidunji aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kaningje monsam lapen kachingthur mate Peace and Development pu lahai aslogan ateng pen pachetonra lamchak ateng pen chepaplengdunvek thek asonte Karbi Anglong angkang arat ahirjume doverji pusi rat atum ningje rinti. Lasi Manja Hindi LP School polling station angkang number 2 Rongkimi Borsing Teron arong kedo kabuchi kepathir thup arat atum ta akar-i chepaplengvekpo pu ning chepathesi tovar chelang prongsi dolo pusi rong asar Borsing Teron lapen arat amekar atum lamthe nangpachinidun. Mosok. Manja Diphu arut. Yo. Athe mepik-i athe. Athe mepik-i bo. Oh, jo, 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 sarpi buri atum anta sok-i chan pro, jo, jo. Sarpi buri, apo korjang anta sok-i lo lo le ho. Jo, jo. Oh, oh. Kuanjan lo ho. Oh. Nek di, nek di, nek di akam lo lo. Non ma vang lo, jo, jo, jo. Nang to arleng the tum set le tovar nangrap puk nangrap re ajoine si namje jo. Tovar ta netum ke. Sok ke-e. Sok che-e nang set. Nangpang-e limram ri de ha, nangpang-e limram. Ke koson lo ya. Ha, la Bharati, nang oso nang lo na, ne, koson lo plan. Rongkimi tovar kimi lo jo, sok ke-e jo. Lapu kali ingnek se sak kali. Yo, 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 yo. Nang chelang lo. Arleng sok ke-e, nang pro chon, pro chon gra. Nang nang chom ja. Yo, yo, yo. Nang nang kali, nangpang-e limram. Ah, cholong rapet po di. Cholong rapet po lake. Ladak ke. Arleng kethe ma si si ke lo ma di mo la. Kiro da ka lo ka na lake. Jo, jo, nang chelang noi jo, jo. Nang rap ong po lo arleng kethe. Chini dolang di. Dolang, dopik le. Hello. Je nelitum ajak dingklui pen laso tovar kedam kevang kesung nelitum school lapen keso. Lapen jako honghap hongru ra dothulang ladak nelitum arong. Lasi nelitum jirlo phirlo bupe keso ke-un-e lapen ke nelitum bihek hak osomar tame nelitum school kethon ne kevan tame nelitum lapuson lo jo nelitum hem along pen ke keng-op thon ponpe si plastic thon ponpo anke hu la tovar kekreng along ke laso plastic hekpo ansi ako keng-op thon dunji ako kali pulo tangte apai apo atum abang balting pen lang ponpo lasi ha, tovar abang si pachingroi si ansi laso keng-op pachethon ponsi ako school padunji lapuson lo. Nelitum lasi labang ke arnisi nini pu kali nelitum aningkan ningkan lo. Lasi lapu-an ajak dingklui pen nelitum penan chechak nanglo, lapuson pen chechakdet pen aphi ta nelitum MLA Diphu, chele pulo, Diphu MLA constituency pen kehai Bidya Sing Engleng akhai alangliphan ta nelitum choningri damlo, nelitum ahem ta damlo. Ahem ta damlo, lapen ke alangli puthulo, ahem damde pen aphi ako alangli puthulo, nanglitum arong atovar condition koson ma nanglanglang pusi alangli vanglo. Laso vang pen ako nelitum chingki chethan thu nelitum ning akhapiklo, ning thepiklo, puvoiphit sitame non ajak dingklui pen anta alangli laso alam abang katengmedet ajoine si ako puthot nanglitum aphan ako laso alam, laso atovar keheno, lapen laso condition alam nelitum nangthan nangkoklo. Tovar rek bojar along kurung sirek atum ta do. School bihek hako osomar school kepadun ta tovar lalo. Lapen keso ko-an keban keson sitame nelitum dirlo phirlo. Tuvihet ta nelitum ajo 2 baji nelitum Guwahati keso kachepon nang lapuson ta nelitum lake non alamlo. Lasi lapu-an ajak dingklui MLA sir Bidya Sing Engleng alangli alam chak mesen lasi nelitum ke longpo bon pusi penang ajak keding pen nelitum chepaningdinglo, chonghonglo. Puvoiphit tame chonghong chonghong sitame non ajak dingklui anta alangli tingnedetlo ne kopuson ne non anta alangli abirta avepin lasi ako non puthot na alangli ako aning chiri mate aning pamatha thuji lapen ako nangkerap vekji aphansi nelitum MLA sir aphan nelitum choningri-iklo. CM aphan, o la MLA aphansi pachini chotlang. MLA aphansi pachini chotlang, laso abang MLA sir abang ke spot along dak vangsi kadokave rat pen ta chingki chethanlo pen tovar condition ta alangli ta tovar suding ta akeng pen damsi alangli tovar condition ta langlo. Laso abang ahoklo, nangtum ke kelong nangji a-right lo, nangtum ke town pen ta tebok het, nangtum ke tovar mesen nangji apotlo lapen ke osomar atum kebi kethe tame, keso ko-an tame nangtum sungpiklo pu alam abang chinipon pamelo alangli. Chinipon pamesi alangli alam chak ta tekanglo, lasi alam chak atengsi nelitum ke longpo bon pusi penang ajak keding ta chonghong-iklo. Manja Hindi LP School. Nelitum ladak bang 150 an do. Adon don 35. 35 ta non ke 40 an litanglo. Non abang ke. Tane hala MLA sir jitu vote kethur abang 35 lo ta non ke 40 an litanglo non abang ke. Hemcher hemthlak non ke chebhaklo, non ke 40 an liroklo non abang ke. Adon abang. Laso atovar ke Manja pen vanglo, Manja pen vang pen lapu nelitum arong dongput ha Adivasi arong, Adivasi arong pen ha Nepali arong. Lapuson-iklo lake. Laso atenglo, ansu selang. Jongsi ilitum la tovar suding damlo tangte, sir Bidya Sing Engleng ke likai anlo, tovar keheno nai adiman, mane ekeng mena dam un-elo non abang ke. Mane lang kephu lapu adong adong ahor thetan tunlo non ke, ekeng mena dam ta chin pen a, chin kali bole te dam un-elo non abang ke. O hala dak tovar kachekok pen lapu nelitum arong pen ha Adivasi arong pen ke kilometer 2 an do. La kilometer 2 ajak abang hala pen ke dam un-epinlo. La nelitum arong ke ne methang methang masi nelitum ke sarpimar atum pen, sarmar atum pen, kadokave nelitum chingvaipo, lasi ako tovar cheselam bom la ningkanvang ta. Non heta nelitum batai hini selam-etlo. Itum non kedobom sorkar, mane itum AP, itum AP po pute itum aphan pathevek, padingvek atum la AP po pute lasi non development ahin pute itum choki chokam ahin kadokave pule lahai ma pen itum chehang nangji pute itum aphan ke, itum Autonomous Council aphan itum ke AP po chethek. Lasi alangtum aphansi choningrilo je, nelitum dak Nongtu Rongkimi Borsing Teron arong. Nelitum akehelo ta kali, atok an o pu ta kali, Lumbajong Development Block pen kehelo 1 kilometer an avelang Diphu Manja Road, adak Buddhist Temple a backside alongsi do nelitum arong. Lasi ladak nelitum kedo kesung thektik ho 1990 aningkan pen rong keseng pen non pu an ta government pen tovar pu nangpipepin lang. Lapen kejun alang pu ta avepin lang. Lasi nelitum la non government tin non tame cherapdun bom, cherapdun bom la non dobom sorkar tame nelitum cherapdunlo. Lasi nelitum MAC Tilottama Hasnu tame nelitum tovar alam kapatha kadokave chingki thanlo, lasi alangli hoi pen abang ke EM ta longledet apotsi ajat ta nangkepi avarsai ave, lasi Engleng sangho MLA along damnon pulo, lasi MLA Bidya Sing Engleng along tame nelitum 28, 2023 June achiklo, June achiklo nelitum alangli hem si nelitum sa rong si, sa gaonbura, sarmar, sarpimar pen nelitum damlo, chingki thanlo, nelitum Ward Commissioner la Iris Beypi si nangjaponlo. Lasi chingki than nang pen alangli baneng cheparongpik. Tangte chok-i ho, ala tovar arong nangtheklong nanglang kali ho, arong vangpo, hadak atovar nanglang nanglang koson atovar ma ho pulo, lasi to tangte vanglo sar pusi ako July 2 tarik arni alangli dak rong vangsi, dak rat pen mei pado kadokave alangphan archo kadokave si nelitum rong asar hoi pen ta ako ladak pen ta la tovar aputhak nelitum number isi vet pen nelitum kachiningridun la tovar abang nangpiponvek tha pusi nelitum application la kipilo, gaonbura ahoi pen tame application pajirlo alangliphan, non netum la video mata, netum approve mata dolo. Lasi ahem along netum application pidam ta approve ta do, lapen non dak rong kevang anta approve do. Number 2 Rongkimi along kehingno, ali kehingno ajoine si nelitum pini ladak news first along ta nelitum vang nangkoklo. Lasi nelitum ha komantu pen onesi osomar kebi kethi pensi ladak kedo. Lapen osomar school kedam ahut osomar pu ingno ta dolang, pu ingnung ta chebapon nanglang, hala school kethondun abang aphan ta lapen hala keng-op, in hala ke-otpon abang ta dolang. Lason athaksi nelitum kaiketa hala ke-otpon aphan abang ke nelitum abang ke polythene kokponpo keng-op along. Ako lapu kechebapon aphan abang ke la kechebapon kingpo ingno ta dolang. Laso ding si nelitum dampo, ho la ebeng ansi laso polythene nelitum hek damji. Ako la polythene jongsi hodai meke polythene ta longver thekthe. Lasi lason athak ako balting pen lang chi-otponpo, laso balting pensi ako nelitum abang hadak langponpo, hadak si ako champonsi ako chethon nangthuji, hu pan paleji. Dak nanglitum News First pherangke nangkahumri apot nanglitum aphan aphrangsi ning kangsam kardom lapen nanglitum aphan nangchoro parlo. Neli kipuji pu abangke pulo je tovar abangke nanglitum sitame dak theklonglo, tovar kehingno alam abangke nangtum nangthan thekthe sitame nanglitum nangli mek hini pen ta thek kanglonglo. Neli non kaningjeje alam abangke lapulo je MLA aphan sitame nelitum tovar nangpiponpo bon pu alangliphan sitame chokhalo, lata ningkan par-etlo, thang alam chak ave. Lasi neli non ako ning kachingsamnei mate ning kachethenei Sir Doctor Tuliram Ronghang aphansi neli mane choningri thu ingtung je ekdom labangso atovar la nelitum arong atovar abang mane alangli nangpiponvekpo pusi neli ahin pen mane alangliphan choningridunlo, matangte ning chethepon parlo. Tovar main road kedam abangke rong si thurpak thurpak pe pu cheklem, batai hini pethom lason ta klem-etlo, drain kachehut kadokave lapu masi nyetenelo. Sitame gari an abangke netum dak rong an kevan un-edetlo, non ta ho Segun Bagan ho Bandar adung ansi gari kacho ta phlo ta si bikang lap detlo netum. Lasi kesung thektiklo, lasi non kedobom sorkar atum non MLA sitame labangso social media mate laso pherangke along pen choningrilo je nangli sitame rong vangveklo, sir, lasi netum arong aphan nangli ajat nahok pen sitame netum arong abang tovar nangpiponpo pusi ning chokha parlo kadokave, itum rong sita nangliphan ansi cherap chetobomji aphan, lapen ke itum kachinghon ning chethenei Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choningri parlo, laso news channel nanglangdun pen netum arong nanghumri pen nangmatha pen tovar nangpiponpo pusi choningrilo, lapen la adunthu itum kerengji pulote itum tovar lang me lahenlo, lasi itum me abangke netum chingki than pen me abangke longlo, lasi lang abang ta netum arong la don don ton thomkep phlikep do arat pen sitame netum ketuk alang loksi kejun lang ring isi hum ta avelang. Lapen non lama picheng abangke netum Jo, lasonsi nelitum ke kaiketa kejun nang jo, langtuk chuhut pen ta longle tengrai det titik, lasi kaiketa lang chihosi kejundun nang nang. Arve jang ahut ke kaita chihum mailo. Ake chihosi kejundun nang nanglo. Kaiketa. Ake chihosi junbomlo. Tovar ta hingno si jo. Arve kejang lote kaita keban nanglo. Tovar jo, non kave ko-an nangtum siksak, oso pen sita nelitum non jo. BJP asorkar ke rat aphan development, development kevan atum jo. Pini arni anta nangpu ta lasonsi itum aphan nangpamanpo. Lasi BJP asorkar lapu henlo ma itum aphan lason henlo ma nangkele. An kecholongle, lang kejeng lo, an meeting itum aphan nangpaduk yong yong. Ladak ke amek tang nangkasilok het ma lason den ke ho. BJP sorkar, BJP sorkar, ladak meeting ko-an, an meeting ko, an cholongle, lang cholongle ko, an ne keduk. Nelitum meeting kedun. Anta non ajat ta puthelo. La alar ni kita nai rong chirung chirung ko. Oto tara. Timpori apon tu. Anta na, anta dak ke amek nang silok he, amek nang charchim. Nangtheklongle dalo, mane dak arong ke. Dak arong ke, plang-o pu ya si nangtinkok ya lo, nelitum arong aphan. Plang-o tema yo, sob tu. Yo, hem hobret hobret hedi. Hobret hobret. Yo, hobret hobret jo. Nelitum anta tovar ke nangpitha ho. Kopilo meeting nangdun ale bhun nang-ajok ale ke. Oh. Laso nangchipaklang angpon an ke. Oh, lalo. Meeting nangdun ale. Meeting bhun nang-ajok ale. Meeting ke, ada meeting nangdun ale. Ada meeting nangdunlo, dak arong ke keduk arat kalilo, dak meeting. Pulote, oto tara. Oh. Avelo. Atum tum chedong lo nai. Josok itet ane kadokave ta nangtheklong nangchinilo bon ke. Nang ke nang ke piale ke jo non kadokave nelitum Sarpimala group pen sok ke longpop ke development. BJP a development nangkepiponlo jo langtha kadokave arat ta. Kelang arat atum lang lang hul tha. Alam nangji meeting dunpo, lason nangpipo dei, lason nangdakpo dei puji. Ali ta longlelo, hem ta longlelo, ajat ta longlelo. Hem do thai be ta hem ta nangbak belo. Development ta nangne, ajat ta nangne non ke nelitum aphan ke. Nangpai thu ke. La Karbi arat aphan nangtum jagat alongle mesen nangpo la-an avelo non ke. Development nangpi thekthe sorkar pute nelitum ke nangnelo non ke, vote ta nangjokjelo ya nangjokjelo. Jokjelo non, non lason nangkelangle pulote. La tovar isi jong he nangpi thekthe. Lang kejun apotsi nangpi thekthe pulote nelitum vote nangkejok ta piale dolang. Le ta avelo ke non abang ke, laso sorkar abang ke ning ke pu ne thilo. Nelitum sok ke ta nangchepaklanglo, rong ali ta nangchepaklanglo, koson ma nelitum ladak kedo kethak kesung kejor abang ke nangpivek nangpo, sorkar ahin pen tame. Sar Tuliram Ronghang aphan ta batai batai jom pen sarpimar do-an ta choningri dunlo. Mane la tovar abang ke nangpivek nangpo nelitum aphan, nanglitum aphan, nelitum election vote nangkejok ke piale si dolang. Tovar mesen nangji, hem mesen nangji, lang akeme long nang pusi nangliphan nelitum vote nangkejok sitame non ke nanglangtha jo rong ta. Rong atovar an ta sok emeset. Lasi la tovar abang ke nangpivek nangpo sar ajat pen sitame pulote mo non iphrang election kevang abang ke nangli dak arong pen vote longponlang pu abang ke nanglining masi mathai.